Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam wa ala alihi wa sahbihi kiram wa ba'du. Yang saya hormati kepada semua anak murid Ustadz di Madrasah Taufikiyah dimanapun berada, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi selamat panjang umur, sehat-sehat walafiat, dan tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijaga daripada bala bencana dan dijauhkan daripada bala bencana dan segala penyakit. Jadi alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan program ini kita dapat bertemu sekalipun dari jauh namun dekat di hati. Ya, jauh tapi dekat di hati. Kita selalu saling merindukan. Seorang guru murabbi tidak pernah lupa terhadap anak muridnya. Kata Sayyidina Ali, kalau ada seorang yang pernah mengajarkan saya satu huruf, saya nak dimerdekakan, silahkan dimerdekakan. Nak dijual, silahkan dijual. Nak tetap berkhidmat sama guru, saya siap sedia untuk berkhidmat. Inilah yang Ustadz tak pernah lupakanlah kepada anak murid Ustadz yang semua sudah berjaya. Selama 10 tahun Ustadz mengajar di Madrasah Taufikiyah, tetap istiqomah. Karena istiqomah itu kita tahu semualah. Al-istiqamatu khairu min alfi karamah. Istiqomah dalam bekerja, istiqomah dalam beribadah, itu lebih baik daripada 1000 kemuliaan. Itulah yang selalu Ustadz ingat, selalu Ustadz sampaikan kepada anak murid Ustadz sewaktu mengajar di Taufikiyah dulu. Dengan demikian, hubungan di antara murid dan guru bukan setakat di dunia, namun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Seseorang dia akan bersamanya. Siapa temannya di dunia, maka dialah temannya di akhirat. Jadi alhamdulillah, dengan kesuksesan, kejayaan anak murid Ustadz bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu yang dimiliki tidak seberapa, namun keistiqomahan menyampaikan ilmu itu, Masya Allah, Tabarakallah. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia memberikan manfaat kepada orang lain. Begitu juga, apapun posisi tempat kita bekerja, di mana saja kita bekerja, kita tetap ingat. Kita tetap ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mengingatkan kepada kita, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Surah Taubah ayat 105. Dan katakanlah, bekerjalah kamu, Allah dan Rasulnya dan orang-orang yang beriman melihat kerjamu. Jadi mudah-mudahan semua anak murid Ustadz yang sudah bekerja, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita harus mengingat, harus melihat pada diri kita. Jangan kita tengok kepada orang lain. Orang gaji tinggi itu untuk dia, bukan untuk kita. Namun kita patut dan pantas bersyukur pada saat ini, pada hari ini, kita diberikan rezeki yang sudah ada sedikit, ya.
penyakit itu ada. Tapi kita berusaha macam mana cara kita untuk menghindari penyakit itu. Penyakit itu takdir daripada Allah Subhanahu wa taala. Tentu kita juga berusaha untuk berpaling daripada takdir yang lebih selamat dan lebih baik. Jadi kita di sini kebanyakan dalam usaha kita di sini di Lombok terutama, baik dari segi amalan seperti zikir, membaca selawat, membaca bismillah, karena semua itu sudah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan kepada kita. Kalimat la ilaha illallah itu sahaja dia boleh menolak bala bencana 99 bala bencana dan penyakit. Satu kali saja kalimat la ilaha illallah dan menghapus 4.000 dosa. Itulah yang selalu kita di sini, setiap masjid, setiap surau, baik di madrasah, anak yang di pondok-pondok selalu membaca. Setiap pagi depa membaca selawat 100 kali, selepas maghrib membaca 100 kali selawat, dan begitu juga bismillahirrahmanirrahim 21 kali, dan selepas maghrib pun juga 21 kali. Jadi, dan ditambah lagi amalan-amalan yang ma'surat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Itu 3 kali. Jadi ditambah lagi dengan ayat Quran salamun qalam mir rabbir rahim 11 kali. Jadi itulah dengan niat kita. Dan setiap waktu kami di pondok selalu berdoa supaya kita semua diangkat bala bencana dan segala penyakit. Karena dengan amalan ini, jadi kita tidak akan ditimpa oleh bala bencana dan penyakit dengan cara tiba-tiba dan cara mendadak atau serta-merta. Jadi inilah amalan-amalan yang selalu diamalkan oleh jemaah kita atau penduduk yang Islam yang ada di Lombok. Sehingga pada saatnya alhamdulillah di Lombok Timur khususnya di tempat kami, alhamdulillah kita kata mungkin 90% dalam keadaan aman. Di beberapa tempat mungkin masih ada yang zona merah. Dan kegiatan di pondok tetap berjalan Ustadz. Jadi budak-budak tetap sekolah, tetap mengaji, tetap program jalan, karena kami di pondok tidak balik kampung dan tidak boleh yang datang pun juga ke pondok dia kena basuh tangan dan dia wajib memakai masker lah. Nah, itu. Jadi semua di antara kita ini ujian itu bermacam-macam ujian dan cabaran. Jadi setiap orang diuji itu dia mampu menghadapi ujian dan cabaran itu. Jadi dia mampu. Seseorang mendapatkan musibah. Tentu dengan musibah itu sebagai ujian bagi dia. Kita harus meridainya. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Kalau kita meridai suatu perkara yang terjadi itu, Allah Subhanahu wa taala meridai kita. Memang kalau seseorang mendapatkan musibah, hanya yang paling baik, yang paling elok kita sampaikan tentu kata-kata sabar sebagai penghibur. Tentu sabar itu senang disebutkan, namun dari segi pelaksanaan itu memang sulit. Ada 5 hal yang sangat senang disebutkan, namun dari segi pelaksanaan itu sangat susah. Di antaranya apabila seseorang mendapatkan musibah, untuk menghadapi musibah itu kadang-kadang dia lupa
dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Tentu kita akan kembali kepada Allah. Kita meredai itulah suatu takdir karena Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjala. Setiap sesuatu yang hidup ini tentu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala dan sudah tercatat di azali. Tidak boleh kita rubah. Tidak boleh kita ganti. Seseorang meninggal dunia karena COVID itu adalah hanya sebutan sahaja. Itu tercatat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada seseorang pergi ke pejabat. Pergi ke apa namanya? Kalau Indonesia kata ke kantor. Ke pejabat. Kemudian perempuan dia bagi tahu, tak usahlah pergi pejabat hari ini, Pak Cik kurang sehat atau ayah kurang sehat, dia kata. Tapi dia pi juga apabila sampai di pejabat dia meninggal dunia. Hak tu isteri dia kata apa? Coba jangan pi pejabat, taklah dia mati. Di sinilah kata-kata inilah yang apa nama? Yang kebanyakan kita tu lupa dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Manusia itu takkan meninggal dunia dengan minum racun. Manusia itu tak meninggal dunia apabila dia accident. Manusia tidak meninggal dunia dia tenggelam di lautan. Namun meninggalnya manusia itu kitabam muajjala. Sudah ditentukan di azali dulu dan tidak bisa, tak boleh dirubah. Dan tak boleh digantikan dengan siapapun ataupun dimanapun dia berada. Atau digantikan. Jadi rahasia ni sebenarnya. Tak ada spesial si Ustaz. Jadi macam mana kata tu, ya kita nak kata solat tahajud pun juga untuk awet muda bolehlah. Tapi hak susah tu istiqamah lah. Hak tu hak susah istiqamah dalam buat satu amalan ibadah tu lah, istiqamah tu. Sebenarnya Ustaz kata itu 5 hal yang senang disebutkan tapi susah dalam nak laksanakan, nak guna itu. Pertama yakinlah. Yakin, sabar, istiqamah, khusyuk dalam solat. Itu yang yang susah lah. Kemudian ikhlas. Hak 5 ni senang kita sebut tapi susah dalam pelaksanaan dia lah. Ya, macam kita yakin. Ya, yakin tu memang susah. Susah kita nak yakin. Dan keyakinan kita pun juga tak ada yang sama. Ada yang kuat, ada yang kurang kuat. Ada yang tak yakin sama sekali. Semacam kita nak pergi bomoh daripada pergi doktor. Mana kita pilih nak pergi bomoh ke supaya cepat sehat atau cepat sembuh atau doktor. Kenapa kita pilih doktor? Karena doktor itu banyak orang sembuh. Banyak orang sehat dia buatnya. Itu karena kita pergi sana, kita yakin ke sana. Kita tapi pilihlah bomoh. Macam itulah. Jadi memang hak 5 itu memang sangat senang disebut. Namun dalam pelaksana dia, nak amal itu memang sangat susah lah. Tapi kita cobalah. Ya, step by step lah. Sikit demi sikit. Boleh lah. Ya, boleh tahan lah. Itu razia tu. Alhamdulillah. Nak muda lagi kah? La tasyababu ya'udu yauman. Kalau sudah tua tu tak mungkin nak balik lagi. Tak mungkin lah. Sebab banyak saya baca komen-komen kat tu, semua kata macam tak ada perubahan daripada dulu, macam sekarang nampak muda kan. Masya Allah. Mungkin jawapan Ustaz bisa jawab lah dengan soalan-soalan diorang tadi tu. Terima kasih Ustaz. Ya, kita berusahalah tidak menyakiti hati orang, itu saja. Allahu Akbar. Betul tak? Iya, kalau kita tak sakiti orang, orang tak sakiti hati kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan ingatkan kepada kita Rasulullah SAW. Jadi kita ini kalau kita pernah menyakiti hati orang, tunggu kita akan disakiti sama orang lain. Itu kita kena ingat. Kalau ada orang menyakiti hati kita, tentu kita harus bersabar.
Jadi Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa kita. Inilah yang perlu kita ingat. Kalau ada orang nak kata sama kita, kita diamlah. Sekalipun fikah tu, kita boleh. Kita boleh balas macam mana dia boleh. Tapi kita manusia ini kadang-kadang kita lempar dengan timun. Ya, kita balas dengan batu. Itu tak boleh lah. Masya Allah. Tak boleh. Jadi Allah ingatkan macam tu juga boleh. Ya. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Kalau dia awak dicaci, cacilah dia. Tapi sangat susah kita nak jawab dengan yang sama, nak buat dengan yang sama itu. Kadang-kadang nada dia agak tinggi sikit lah. Sudah dosa dah. Apalagi kata lebih sikit lagi. Semakin dosa lah. Jadi kita hendaklah bersabarlah. Itu yang lebih baik. Wala in sabartum lahu khairul lis-sabirin. Jika Anda bersabar, itulah lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Jadi mudah-mudahanlah kita jaga hati inilah kita jaga. Karena dalam berkeluarga ini kita siap disakiti. Kita siap tersinggunglah. Kita siap untuk apa? Ya. Kadang-kadang boleh tersinggung kita. Lambat pulang pun kecewa. Kan? Kalau tak setuju, tak jadilah. Tak boleh hiduplah di dunia ini. Kita harus juga terima apa adanya lah. Tapi dengan syarat itulah. Harus understanding. Tafahum baina zawjain supaya keluarga kita itu tetap aman dan nyaman. Dulu mula-mula saya balik dari Mesir lah tahun 93. 91 lah, 91. Lepas itu saya mengajar di sebuah sekolah agama kat sini 2 tahun. 91, 92, 93 lah. Tengok kehidupan kita di di Lombok ni ya, dengan kehidupan yang sederhana, dengan gaji yang tak padan lah. Kalau kita kata gaji tu dalam sebulan untuk buat elektrik pun tak cukup. Setakat 5 ringgit lah sebulan. Itu. Duit dululah 5 ringgit sebulan. Lepas tu saya ada jemputan Ustaz Ahmad Abdullah kirim surat sama ustaz lah. Dia kata Ustaz Zodi sekolah taufiqiyah dia nak guru bahasa Arab. Jadi setelah surah Ustaz Ahmad Abdullah datang, saya tak fikir apalah. Ini Ustaz Ahmad dengan Pak Tuan Guru Haji Ahmad Yahya Junaid yakin dengan saya boleh. Itulah saya langsung bertolak lah. Bertolak di Malaysia. Nah, waktu saya jumpa dengan Tok Guru, saya tak pernah tanya gaji berapa gaji. Tak tanya. Yang penting saya syukur alhamdulillah saya boleh diterima mengajar itu aja. Nah, selepas itu saya datanglah ke sana jumpa dengan Tok Guru dengan Ustaz Manan pada waktu itulah. Jadi saya diterimalah mengajar. Dan alhamdulillah selama 10 tahun kita mengajak ke sana itu alhamdulillah. Ya. Tak pindah pergi mana. Ya, ada sebahagian kawan ustaz dulu pindah ke ke Bukit Besar, pasal gaji besar kat situ. Gaji sejak waktu itu dia pindah tu 1,200 lah. Sedangkan gaji ustaz di sana di Batu 16 itu hanya 500. Jadi saya istiqamah dengan 500 lah. Jadi semacam mana ustaz kata tadi, sebutkan tadi al-istiqamatu khairum min alfi karamah. Nah, selepas itu setahun kemudian, jadi ustaz banyak di Bukit Besar, murid kurang, hanya mereka dikeluarkan dari Bukit Besar. Jadi mereka minta balik ke Taufiqiyah, jadi saya pun tak sedap lah, pasal apa, mereka keluar sendiri kan. Jadi ustaz pun istiqamah mengajar di Batu 16, 10 tahun. Tak pergi mana. Selepas itu,
saya mengajak di 2 tempat lah. Di Tok Keling, di Madrasah Ta'limiyah yang pengetua waktu itu Ustaz Ahmad Yahya lah, anak murid Ustaz juga, YB lah. YB lah. YB. Jadi Ustaz pun juga ambil saya mengajak ke sana lah. Mengajak di Batu 16 dan mengajak juga di Tok Keling. Jadi mai lah dari Tok Keling ke Batu 16 sampai kami balik tahun 2003 lah. Akhir 2004 balik ke Lombok. Pasal apa? Tak boleh sambung permit. Karena kita sudah ada ada kontrak sama kerajaan immigration 10 tahun. Namun Madrasah Taufiqiyah tidak ada sampai habis, tak ada. Itu budak-budak pada masa itu dia dengar ustaz nak balik Lombok itu, Allah Akbar, depa terus semua menangis lah di kelas itu, semua menangis. Dia kata ustaz jangan baliklah. Tapi apa nak kata, waktu itu semua Ustaz Said lah, Ustaz Said dia bagi cop merah, dia pasti balik hari itulah. Tapi Ustaz alhamdulillah ada sempat lagi seminggu baru Ustaz balik. Jadi itulah cerita singkat dari pengabdian di Taufiqiyah lah selama 10 tahun itulah. Alhamdulillah. Mungkin dengan keikhlasan itulah sehingga alhamdulillah banyak yang berjaya jadi ustaz, jadi doktor, jadi engineer, ada jadi polis juga. Yang dari Bukit Besar ada polis namanya Fauzi itu. Dia jadi polis, dia kerja ke Shah Alam. Di Kuala Lumpur dia kerja. Jumpa juga, last jumpa sama ustaz. Saya jadi polis. Jadi kita pendidik ini adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang murabbi, seorang pendidik. Innama bu'istu mualliman. Saya diutus menjadi seorang guru, seorang ustazah. Karena pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk di sebuah masjid. Di masjid itu ada dua kelompok lah. Ada dua, yang satu majelis zikir, yang satu majelis ta'lim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pilih majelis ta'lim, tak pilih majelis zikir. Kemudian sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa Rasulullah tak pilih masjid zikir? Rasulullah pilih majelis ta'lim." Ya itulah Rasulullah bersabda, "Innama bu'istu mu'alliman." Sesungguhnya aku diutus seorang guru, seorang cikgu, seorang muallim, seorang murabbi, mudaris dan mudarrisah. Nah inilah jadi tugas daripada cikgu, ustadz, hanya kita menjelaskan, bukan membuat anak itu cerdas dan pandai dan pintar. Tak, kewajiban kita menjelaskan, menerangkan, namun kecerdasan, dia cerdik, itu adalah ikhtiar kita untuk mendidik dia menjadi orang baik. Namun kalau dia cerdas dan taat itu adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya ikhtiar. Ada perbedaan antara mendidik dan mengajar, ustazah. Kalau mengajar itu sangat mudah, sangat senang. Kita baca buku, kita terangkan, paham atau tak paham itu bukan urusan kita. Kita sudah sampai dah kewajiban kita mengajar itu. Namun mendidik ini, jadi apa yang kita sampaikan, apa yang kita terangkan, dia boleh dia menghayati, boleh dia amalkan, sehingga dia itu apa yang didengarkan dia tetap melekat pada dirinya sehingga menjadi sifat, karakter dan akhlak dia. Itu makanya beza antara mendidik dan mengajar. Jadi mengajar itu memang sangat senang lah. Banyak di antara cikgu-cikgu dia masuk menerangkan, sudah habis masa dia keluar lah. Tapi tak ada yang tinggal kadang-kadang. Itu sebabnya di akhir zaman ni dia banyak kadang-kadang anak murid melawan guru dan sebagainya itu. Di mana-mana ada macam tu. Ya. Itu sebabnya
Kalau seseorang mendapatkan ilmu yang barakah, mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, yang pertama ikhlas dalam menuntut ilmu, ikhlas kita mengajar. Kemudian yang kedua, mengabdikan diri kepada guru. Apapun diperintahkan sama guru, kita wajib mentaati selama tidak melanggar syariat. Adapun yang ketiga, hendaklah kita berkhidmat kepada guru. Tiga ini, apabila seseorang nak bahagia, apabila seorang mendapatkan keberkahan daripada ilmu dengan yang tiga ini. Ada seorang pelajar, dia masuk pondok. Dia masuk pondok, diantar sama ayah dia. Ayah dia jumpa sama tok guru. Tok guru, ini saya serah anak saya. Supaya jadi anak yang berguna lah. Jadi anak yang soleh. Setelah dia terima, pulanglah ayah dia anak ni. Kemudian tok guru dia kata, tengok enggak kandang kambing itu. Tengok enggak kandang kambing itu. Tengoklah. Hak itu kerja awak tiap hari itu carikan rumput di hak kambing itu. Tapi anak ini karena ikhlas, karena Allah menuntut ilmu dari rumah dan mentaati guru dan berkhidmat kepada guru, maka anaknya setelah 5 tahun datanglah orang tuanya. Ayahnya datang, tok guru, saya minta anak saya balik. Pasal apa? Pemuka masyarakat kat kampung saya tu, tok guru di kampung saya sudah meninggal dunia. Namun lah ni saya nak bagi balik anak saya. Begitu anak dia balik sampai maghrib, dia jadi imam. Kita tak tahu bila dia baca kitab, bila dia menghafal Quran. Setiap hari hanya kerjanya itu, hanya pengembala kambing. Setelah itu, setelah maghrib sampai isya, dia buat kuliah. Subhanallah, tabarakallah. Penyampaian, syarahan yang disampaikan diterima oleh masyarakat. Inilah sebagai peringatan kepada kita. Hendaklah kita mengabdikan diri kepada guru, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala dalam kita mengajar dan belajar, dan kita hendaklah mentaati guru. Itulah yang apabila kita ingin nak bahagia dunia akhirat, kita mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Sayyidina Ali saya sebutkan tadi itulah, dia sanggup siapa saja mengajarkan kepada saya satu huruf, saya sanggup dijual. Saya sanggup dimerdekakan dan saya sanggup berkhidmat selama-lamanya. Inilah kata Sayyidina Ali. Satu huruf itu, apalagi lebih dari satu huruf. Nah inilah kita mengambil satu contoh. Ya, wahai anak-anak muridku semua. Ustaz tak pernah lupa. Ustaz tak pernah lupa. Hubungan guru dan murid tidak akan pernah putus. Tak akan pernah putus. Sudah Rasulullah SAW menjanjikan, almar'u ma'a man ahabba. Seseorang, siapa temannya di dunia, dialah akan menjadi temannya di akhirat. Mudah-mudahan Ustadz Ustazah tetap melaksanakan kewajiban dengan penuh ikhlas dan istiqomah. Mungkin itu Ustazah. Mudah-mudahan Ustazah bersabar menghadapi anak murid yang bermacam watak dan karakter dan akhlak. Itu adalah sebagai cabaran bagi kita menjadi guru. Apabila anak itu pada waktu kita menegurnya, dia berpaling daripada kita, kita jangan ambil hati. Pasti seorang guru akan mendoakan anaknya, anak didiknya itu menjadi anak yang baik. Dan Ustadz tidak lupa seorang siswa dulu di Taufikiyah. Untuk bangun subuh itu, bangun subuh, Ustadz pakai timba membangunkannya, satu timba air. Tak bangun-bangun, namun setelah 15 tahun, termasuk seorang peniaga yang berjaya, dia mendapatkan seorang istri, seorang cikgu yang penuh amanat. Dia cerita sama saya. Dan 2 tahun yang lepas meninggal dunia, nama Effendi. Mungkin kenal Ustaz Effendi yang dari Pendang. Kenal Ustaz. Nama dia Effendi dari Pendang.
Dulu begitu dia ustaz jalan dia tok keling, dia berhentilah. Dia berhenti tengok ustaz berhenti. Begitu berhenti dia peluk ustaz lah. Dia kata apa? Ustaz, dulu ustaz jerih payah dulu mendidik saya sehingga masih seperti macam ni lah. Menulis semacam ni dia kata. Dia berjaya dalam perniagaannya elektrik. Mungkin Ustaz Fauzi kenal lah. Selalu jumpa sama Ustaz Fauzi juga di Pendang. Dan itulah istrinya cerita banyak sama Ustaz. Dan dia pun juga banyak cerita sama istrinya seorang cikgu yang penuh amanat. Saya bersyukur kepada Allah Ustaz. Saya mendapat istri yang penuh amanah. Dia mengerti tentang kehidupan saya. Dan dia termasuk bos lah. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih sayang daripada keluarganya. Tahun lepas meninggal dunia, accident di Al-Ustaz. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima pahala amal ibadahnya dan mengampuni dosa dan kesalahannya dan dimasukkan ke surga Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi hisab. Marilah kita hadiahkan Fatihah Al-Fatihah. Bismillah. Ya, sehingga almarhum sebelum meninggal dunia menyampaikan wasiat kepada istrinya. Kalau Ustadz Zuhdi datang ke Malaysia, jangan hilangkan nomor HP saya ini, dia kata, dan tetap zakat itu tetap diberikan kepada Ustadz Zuhdi. Alhamdulillah, kemarin terakhir Ustadz Yuresh, pada tahun 2 tahun yang lepas, saya jumpa juga sama perempuan dia telepon Ustadz kat mana, Ustadz kat Tok Keling. Jadi Ustadz jumpa kat masjid dan menyampaikan amanat suaminya yang telah meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesabaran kepada istri dan anaknya, seorang anak laki-laki dan dia seorang cikgu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kelapangan rezeki dan juga kesabaran untuk menghadapi anak-anaknya yang dididiknya. Ya, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan zakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tanjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha min jami'il hajat wa taqdi lana biha min jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'iz dzunubi was sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan hasan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruma wa la matruda. Allahumma jamilna bil afiyati was salamati was sa'adah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah fil hal wal ma'al innaka sami'ud du'a. Allahumma shfi mardana warham mautana wastur uyubana wa yassir umurana waghfir lana dhunubana wakhtim bis salihati a'malana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma dafa'anna minal bala'i wal waba'i wal qada'i wal fahsya waz zalazil wal mihan wa su'al fitani ma zahara minha wa ma batan. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata wal mu'afata ad-da'imata fid din dunya wal akhirah. Allahumma innaka ta'lam anna hadhihi al-quluba qad ijtama'at 'ala mahabbatik waltaqat 'ala ta'atik wa tawahhadat 'ala da'watik wa ta'ahadat an-nasrati syari'atik. Fathiqillahumma rabitataha wa adim muddaha wahdiha subulaha wamla'aha binurikal ladzi la yakhbu washrah suduraha bi faidil imani bik wa jamili tawakkuli 'alaik wa ahyiha bi ma'rifatik wa amitha ila syahadati sabilik innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma la tad'alna fi maqamina hadha fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala dainan illa qadaitah wala maridan illa syafaitah wala mayitan illa rahimtah wala jahilan illa 'allamtah
ولا ضالا إلا هديته ولا كربا إلا نفسته ولا عسيرا إلا يسرته ولا طالبا إلا أعطيته ولا مسافرا إلا حفظته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم افتحنا فتوح العارفين وفقهنا في الدين وعلمنا تأويل وجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات فروئهما إلى يوم الدين وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين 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 يا مجيب السائلين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا ذنوبنا إنك أنت الغفور الرحيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. آمين آمين.